Þetta við, stórsigur á Norðmönnum í dag, hvað, hérna, hvað skapa þetta fyrir þína drengi? Við varum bara góðir, við erum góð á pressinni byrju og byrjum bara vel. Já, einhverjar sérstakar áherslu sem fóruð yfir fyrir þennan leik frá því í gær? Við fórum bara að mæta sýtt og pressa á og gera það og þeir hitt á umræðan leik og við hittum á gegnæðan leik. Já, eins og segir að pressuðu nokkuð vel á og voru konum með, já, ég meina bara yfir höndina í leiknum aðeins að snemma. Hvað hérna, var ekki derfitt að svona halda áfram? Nei, nei, við sem vorum miklu betri leið en þeir, þetta ekki besta lið sem við spilum á móti með fullu minningu fyrir þeim. Já. Við heldum bara áfram. Svíþjóð og morgun, hafið eitthvað að kíkja þá? Jú, ég verið á einhverjum mótum, skan ég eitthvað bara á neginu, nokkra annað. Já, það er bara, þurfum við að vinna á því, ég fór hana. Ok, takk.